Salut tout le monde. Mo apel Dhiraj. Mo ena enn ti restoran ki apel Chez Dhiraj Fine Foods, a Quartier Militaire, a Cœur de Ville Flacq, ki apel Chez Dhiraj Fine Dining. Mo ena enn parkour konbatan. Touletan, mo ti enn gerye, mo ti enn fonser, mo ti enn bon travayer. Mo ti sef dan enn restoran ki pa mwa, setadir mo ex-patron. E finn ariv enn bo zour, an 2005, kot mo pe al travay lematin, mo fer enn kolizion, mo fer enn aksidan, par motosiklet mo ti ete. Mo tonbe, mo blese, setadir mo lazanm gos ti kase. Mo finn pas bann letap inpe difisil sa bann moman la, 2 an koumsa. Mo finn fer va-et-vien lopital, me sa inn pase. La, enn bo zour, mo apros mo patron, mo dir li, kanmem mo pa pe travay, ena de fwa mo pa kapav ale, li ti pe kontign ves mo saler. E kouma mo dir, li ti enn bon dimoun, ziska li enn bon dimoun mem. Lame bon, li pa pe fonksionn tro bien, mo dir, les mo sey fer enn zafer a mwa. Mo prezant li mo demision, li aksepte. Lerla mo dir, les mo fer enn zafer, mo fer ti trisik. Mo al koz avek enn ti laboutik dan landrwa kot mo abite. Mo dir li, apre so ler ferme, ver le 6 er, 7 er koumsa, mo kapav pous mo ti trisik, mo vann inpe alim, enn tipe boulet. Ki zot finn dakor, lerla mo koumans mo parkour koumsa. E an 2005, nou ve dir 2007, 2007 nou koumanse, mo touzour pe mars avek enn beki, enn kote lame, mo pe prepar manze, mo madam pe donn mwa enn koudme extraordiner. Mwa mo Dhiraj, mo madam mo lombraz. Si pa ti ena li, nou pa ti pou kot nou ete. Mo kapav dir ou, pandan 3 mwa, noumem nou fer boulet, noumem nou rape, noumem nou perse, nou fabrik boulet leswar, gramatin, lev 4 er dimatin, al prepar tou sa bann zafer la, sarye, amenn kot sa trisik la. Pa ti fasil. Lerla, dousman, dousman, nou koumans pran enn dimoun, anbos enn dimoun. Apre kelke tan, finn ena enn ti lokal ki finn lib, pre koste kot nou ti pe fer mo trisik. Lerla, mo al get propriyeter, li dakor pou donn mwa li. Lerla, nou koumans travay laba mem, nou koumans dormi inpe plis ki 3 er tan, 4 er tan ki nou ti pe dormi par zour sa lepok la. E nou koumans anbos enn dimoun, de dimoun, trwa dimoun. E nou parkour finn lanse. Enn zour, mo pe al kit zanfan leson. Mo pe pas par ti Quartier Militaire, mo trouv enn ti plak a vann. Telefonn propriyeter. Ti ena enn ti lekonomi. E mo ena enn tantinn ki bien kontan mwa, right? Li pena zanfan li, me selman li bien estim mwa. Mo tap so laport, li ed mwa pou pran sa terin la. Zordi nou ena restoran Chez Dhiraj la. Avek bann loan, avek bann depans ki nou fer. Boukou dimoun pou rekonet mwa, parski boukou dimoun konn mo parkour. Mo ena bann kliyan repeaters dezane, zot konservi kot nou. Ena bann zanfan ti pe pran leson, ti pe vinn aste enn ti manze tre bon marse kot mwa. E aster zot bann profesionel, zot marye, bann ena zanfan, zot kontign frekant nou restoran. Se enn fierte pou mwa, pou trouv tou sa bann dimoun la vinn ver nou. Enn bo zour ankor, nou pe travay, travay, mo gagn enn kominikasion, nou kapav dir anplwaye ouswa bann responsab ti Cœur de Ville Flacq, pe demann mwa si mo interese extend biznes, fer enn ti restoran laba. Mo dir, ok. Me vwala, anviron 2 an la, koumsa, mo'nn settle laba. E laba osi, par lagras de Die, nou bann kliyan dan Les, parti Flacq, zot kontign fer nou konfians, zot kontign frekant nou restoran. Me nou pe roule. Nou ti koumanse touletan avek nou kroustiyan de poule, nou fer nou ourit safrane ki bann dimoun bien kontan manze kot nou. Sinon, zeneralman, mo pa kapav ena preferans kot mwa. Mo dir ou sa manze la bon, lot la pli bon ki sa, non. Sa li depann lor gou kliyan. Mwa, ou vinn manz enn minn bouyi kot mwa, mo fer avek tou leker, right? Si kliyan plas enn komann enn manze ki ena mwins valer, ouswa enn lot manze ki ena plis valer, right? Lamour pou fer manze la res parey. Aster, ena boukou zafer ki deroule, boukou dimoun vinn negosie ar mwa. Par exanp, si enn dimoun li pou fer ti fiansay, li pena boukou mwayin, ouswa li pena boukou invite, right? Sa, si nou organiz 11 er, nou ouver pou klian. Wi. 11 er a 2 er, epi la, nou repran 5 er 30 dan lapremidi, nou fer dine ziska 9 er 30, lakwizinn ferme. Me ena klian res la enn tigit pli tar, li fini manze, li blag enn tigit, li ale. Mo bann klian repeaters pe vini, la, mo, pou fer enn blag, mo dir zot kone, telman vinn kot mwa, right, avek larzan profi ki mo fer, ena kolonn lor non kot mwa la. Sa zot kontribision, sa. San nou klian, nou zero. E an pasan, mo remersie tou bann klian ki vinn kot nou, e tou bann klian ki pankor konn nou, right? Fer enn esey, pou tase ou gous la mem.